Kardom karbeng long rat pini karbeng long rat phan lili kapachini ponji palam thebangke AP Chelsea a party mati AP Chelsea song lo mai phu mati president aba larang jipu Ryan temu khai da meni jelo lapen karbeng long rat ami pinan karabitum ke nenjelo AP Chelsea mai phu larang ji mati president ba larang ji pu nenje holo asi ke ong dong karabitum kanenje mati ani gang bangke AP Chelsea lamjai sarpo ang tong tik thar phanle mai phu ar pu pino mati president ar pu pek noi pusi nenje pon ho asi nilihin pentami AP Chelsea party long president mate mai phu ar sonte mesanje asi kaprek a political party long tami mai phu mati president mangke chelar jai si ka asi non karbeng long district congress committee long tami akimi amai phu lo lake totoring ti khai si non mai phu ba khibom lo lape non asamang kang tami APCC lake Assam Pradesh Congress Committee long tami mai phu mati president ke group gugoi pansi pekpon lo sona thaksi itum karbeng long regional party lake AP Chelsea tangkring lo lapen karbeng long ratami ning ke thening ka sam dolo lasi jaga thar president dengbom mati mai phu khibom hotke elong homasti tami haidende lasi long kore thra homasti pen tami elong tami capital se party pen haidune dela lasi non puthot MP election tami hai hi lasi non mangke ajak tumpulo lapen train temu khai tami ning jelo lasi nili rayan temu afan heng no o ule ki pudam kali stami pini ke nile capital se party afan se pudam lake mai phu chelar sonte mesanji pusinile jong hen pen ke matha dam do lasi nile jai ka thar pan heng no o punili puram de lasi lang ni tami mesian lo stami mai phu ba chelar pon sonte rat atum tami aning karong ning kasam tuji lapen ang tong ti ka thar phanang mai phu mati president arpu pekpon lo pulote long ko thrak homasti tin long tami kangtham karne ba dopo sara thak si rat atum tami aning karong dopo lapen ning thi dopo lapen BJP phange kroy karbi congress phange kroy karbi lapen kaprek a political party phange kroy karbi tum tami aning chi rong pen aning karong pen atum tami aning chi kerala pen capital se song long bangla ta haji asi nil jongjong ma thalam laki nili opinion ka matha polam sin nili pini nili YouTube channel hoi pen baklang pon lo lasi rayan timung tami ningje lo staminan ke adang lipan ke capital se party pen ke expel ala ate phlong ala poi phetami alang kan ningje lam tami ajha kalong ke chok dam do mate ratum an ke matha pen alang kan ningje lam chekeng letu lasi ta pini ke capital se party lo mai phu mate president arpu chelara sonte mesanji nilihen pen president mate mai phu arpu ke pek palang jipu abang phu pan ke ang tong ti ka thar phan le pek palang sonte mesanji aselang li phan tame karbi arat west karbeng long east karbeng long lape di masa long ke do karbi tem tame alang phaning ke thedo lapening ka sam do lapen alang li kai ke mata rada phan lam ke thana hok pet sik ong lapen alang li ang tong ti ka thar ba karbi lam ben si alang li hok pet alam ke than lapen alang li rada phan lam ke than aning palo chok thek aso pasi nilhen ben tame alang phaning ka sam do lo asi jai ka thar phani li ke lang selet pu alam ka ve lang selet le asilang tame paduna AP Chelsea party hoi pen mai phu chelar sonte mesanji asi kaprek atum arpu bang paduna pontami isivaji ake mai phu mati president arpu bang chelar chot sonte mesanji asi non election tanangli bomlo asi suruhinira inko thro ka bangke MLA election tame nakli lo lasi AP Chelsea party tum tame mai phu mati president arpu bang chelar sonte mesanji apen ang tong ti kathar phanyang si mai phu arpu pek tat pulote ara tum tame aning karong dopo apen kaprek a party pen tame
ipechal si asong long kebang aja yang ring do asi jaga thar ipechal si mai phu kibom hot ke alang itame kopai tong kelang dak ni pen asi elong tami hai hidal lo asi non puthot nilhin pen kachun ri lamsi eli pini nem thang YouTube channel hoi pen pudam lo ipechal si pan pai pek nangji polam le nili pini video ka salam ta kali tasine ke party long ke klem dun bang phuta kali ipechal si dong ta klem ande BP dong ta klem ande lapen Congress dong ta klem ande lapen ASTC long ta me klem ande lapen part me aka prek a party dong ta me nili klem ande ipechal si pan pai pek nangji pule nili pini la bang so video ka salam kali bon ta me ajha ka kar bi tum kanen je bang mati ipechal si pan ke kroi akar biara tum kanen je bang ipechal si mai phu ang tong tik thar pan lepek asonte pena akar biara tum ning kithe ning kang samduji lapen ke hayang ning tami tu pasi kanen je pon pasi niret kani chot le chokri takali pasi ipechal si central committee lo kamera pe tum chingwa ching sai pen aso asayang ding ba klem pon pamia sante misanji lapen prapjen pen ipechal si amai phular pon sante misanji pasi ke hai kera mangai do po ponta me chelar phu sante misanji pasi ya ke ong dung ne chelar le pastame la mai phu mate president na pu ba chelar cholo sante misanji ipechal si party phanta nilhin pe ning samo athe malang tum ake mang misan laki keche ke besopan otar lespen amening thanangji lapen longlei phalang laki potta pen tami amening thanangji lapen sakuri mate boreng pra sai pen tami amening thanangji pusi alang tum jong pon lo lapen part tami council election hot mate MEC election hot bangke keche ke beso tum ke bojok longle lapen an part tami 1951 pen api ki bang tum anke karbing long to longle ake non tribal aso pusi ke hoklo PGR long tami aron depen ke do phan ke tharli nangji mate bikson serak nangji polang litum kani ye cheng lo pusi ni hin pa jong dam lo asi la bang salam kani ye cheng ke jaiga thar sin nangji lo asna puthap kaprek a political party tum tami PGR pu alam nangji lo lapen la bang so alam che thang pik lo lapen puthot kaprek asai deng tami jaiga thar bang nangji pik la lapen lang dam lo puti karbing lo 6 dola putha than cheng ke jaiga thar hen lo pure jong da tame hin ni lo pasi jaiga thar tami mesian pasi hen ne pasi nili pini la bang so video ka salam ke ipechal si mai phu mate president la sonte misanji lapen karbing lo ra tami ipechal si phaning ka thi bang dopik lapen kan samang dopik pasi la tum ke mang ta mesian ke 6 dol pang tang ji ke cheki be so phan otar les pan men thanang ji lapen uton master mate hem prekang them palong nang ji prat make mang dolo pasi abang mesian la pasi karbing long apol kimi long dam pulote itu 1951 17 November ni ben itu district long la apen pothot ilitum pan council taminang pilo 1952 anikan lake 23 June ani ke council nang pilo lasi ilitum halasoning kan ke karbing long ke karbe kesik ong lasi kecik ke biaso mate non tribal aso ke jum he halasoning kan pen bang pardam pulote on ke kecik ke biaso tu pigla mate non tribal aso tu pigla karbing long rat phan nilik pachani pon alam thibang ke ipechal si amai phu mate president la sonte mesanji pusini lihin pen kachon neri lo asini li ipechal si a party phana din so olo athemala tum ningkanar jonsi mai meeting ke do lapen ral phan hawpat alam ke than aso pasi nilhin petami ning duk lo lapen rang de phan kajin solo asi atum election mate kilik phong tin tami la ton party don botame election ma hai dunde ipechal si amai phula sonte misanji pusini lepini labang so video ka salam lo asi nilhin pen ipechal si mai phu lar adlo prote puthot ke pek pan thunai ke tong ti ka thar phan le pek pan sonte misanji pusi nilhin pen kachon ri pon lo asi pini eli karbing no ra pan kapachini pon alam thibang ke ipechal si mai phu lar sonte misanji lapen ipechal si mai phu lar at pen puthot ke pek pan thunai ka tong ti ka thar phan le pek pan sonte misanji pusi nilhin jong pen kachon ri pon padolo lapen ajha karbira tum tami ason ke matha pondo pasi pini video bang nili apon bela nang tumang si nilis nel bang subscribe lang pon subscribe tha pasi pini video kang ton lo to me thak me cardon